Bonsoir et bienvenue dans le petit ciné des Mexicains. Aujourd'hui, un hommage à l'homme qui tire plus vite que son ombre. Tof. Non, l'autre, Polo. Lucky Luke. Voilà. Ah oui, ils ont sorti le film aujourd'hui. C'est avec OSS 117, c'est ça? À peu près, ouais, c'est ça. On y va. Tu te sens prêt à rencontrer les Dalton, à taper avec les Indiens, à braquer des saloons, à monter sur des chevaux? Perso, j'ai toujours aimé le Far West, hein. Par contre, je pensais à un truc. Prends l'escabeau avec toi. Très drôle. Bon, allez, c'est parti. Putain, hey. Oh bordel, hey. Putain, dans quelle galère on s'est foutu, Polo? J'en sais rien, Pedro, mais faut pas qu'on perde de temps. Suis-moi. Hop là. Attends-moi. Hop. Merde, raté. Et hop. Oh putain. Hop là. Putain, mais c'est pas possible ça. J'arrive pas à monter, Polo. Je vais crever, Polo, il me tire. Aïe. Putain, il me tire dessus. Pars sans moi, Polo, vas-y. Et dis à Lucky Luke qu'il aurait pu venir me sauver, ce bâtard. Aïe. Calme-toi, Pedro, calme-toi. Les Dalton, c'est comme les joueurs du PSG, ils savent pas viser. Et puis, de toute façon, c'est pas sur toi qu'ils tirent, c'est sur Lucky Luke. T'as pris ton escabeau? Ah, ouais, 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 c'est vrai. Attends, bouge pas. Et hop là. Mortel, Polo. Putain, comment t'as su? Cherche pas, va. Allez, il faut sauver Lucky Luke. T'es gentil, c'est moi qui le fais. Wouh. Je t'emmerde si je veux faire wouh. Je fais wouh. Alors moi je fais Yéma. Lucky, attends-nous, on va t'aider, ma gueule. Il t'entend pas, Pedro, viens par là, on va prendre un raccourci. Ok. Ah. Waouh. Comment t'as su que c'était un raccourci, Polo? Tu sais, Pedro, enfant, je n'avais pas de télé, j'avais pas de musique, j'avais pas d'amis. Alors j'ai lu tous les Lucky Luke, tous. Et je connais chaque recoin de ce foutu Far West, Pedro. Tu vois, c'est là-bas, à côté de ce petit arbuste, que Lucky Luke a un jour attrapé Billy the Kid alors qu'il venait de lui piquer sa meuf et il lui a tiré les oreilles. Regarde là-bas. Putain, t'avais raison, Polo. Lucky Luke arrive. Il est toujours poursuivi par les Dalton. Faut qu'on se tire d'ici. Viens, non, viens. Non. Jamais je n'abandonnerai Lucky. Couvre-moi, Pedro. Il faut qu'on fume ces putains de Dalton. Ouais, mais j'ai pas ma couverture. Ah, je vais tous me lutter. Ouais, c'est ça. Vas-y, Polo. Attends, attention. Ouais, t'es le meilleur, Polo. Aïe, aïe. Dites donc, ça va, Lucky? T'étais un peu en galère, là, non? Ouais, j'ai eu l'impression que tu savais plus vraiment où aller, quoi. Quand on n'a pas d'idée, faut avoir des amis. Alors là, ça me fait super plaisir ce que tu me dis, là. Non, parce qu'avant, Pedro, c'était mon meilleur ami. Alors, je suis bien content de t'avoir aidé en fumant tout le monde avec mon flingue. Ah, ça, c'est ton pistolet à housse. Ah ouais? Et comment j'ai fait, alors? On est dans un film, Polo, hein, c'est normal. C'est de la gruge. De la gruge. Mais bon, vois le bon côté des choses, t'as réalisé ton rêve, t'as sauvé Lucky Luke, hein? Moi, par exemple, j'ai toujours rêvé de voir des étoiles de près. Aïe! Hé! À quoi tu joues, le cowboy en carton, là? Pourquoi tu m'as frappé, bâtard? Pour que ton rêve se réalise. Ah, ouais! Les étoiles! Oh, c'est fort, Lucky! C'est un vieux truc de famille. Eh ben, ça marche, en tout cas, hein. Pour te dire, j'en vois encore des étoiles. Ah, ça fait un petit peu mal, mais merci, ma gueule. Faut jamais dire merci. Mais je vais lui faire fermer sa gueule, moi, ce cowboy solitaire. Il va rien comprendre. Enculé, va. Hey, laisse tomber, Pedro. Laisse tomber, il va te défoncer. Dis-lui merci. Faut jamais dire merci. Ah ouais, ouais, j'ai dit le mot interdit. Ok, ok, bon, bah, on va se laisser, Lucky. C'était un plaisir. Ouais. Tu peux nous envoyer la musique et tout le tralala, hein, Lucky. Allez, hop, c'est parti. I'm poor, lonesome cowboy, tout ça, hein. Allez, viens, Polo, on se tire. Alors, Pedro, t'as kiffé Lucky Luke? Ouais, Polo, un peu chelou le Lucky, hein, mais sympa, sympa, ça va. Merci pour le voyage, hein. Hey! Faut jamais dire merci, on t'a dit.